हाइनाब लई अखोई मियोइबा अखोई खक्तगी फाननाब खनबत नतना मियोइ खुदिंगमक्की फाननाबबु खल्लबा नंगना खल्लिबा अदुदगी हेना ईश्वरना नंगोंदा पिनगनी ngasi wari ase hawdringaida aigi screen asida ubiriba posak ase karino masigi ming ase kari kawbage aduga masigi matamda kana nupi na khangnarapage haiba comment section da comment tawduna takpirao ngasi wari ase ningthau amagi wari niba ningthau asina magi raj mahal se yauna nama lambi anauba ama sem sabani ba magi lambi anauba se sem saba loire haiba numit asida mana khunaida praja mayam da lauthokpani ba magi anauba lambi asida lamjen tana hangani haina Raj Mahal asida ahanba yaurakpa ngamba miyoi aduda angakpa phangba khudol ama pigani haina lamjen ase tanabagi damakta khunai adudagi mi mayam ama lamjen aduda yauki lamjen chenba se loiraba tungda lamjen cheliba mayam ase ningthaugi mamangda phamlaga makhoi ngaiduna leibani ba ngasagi ningthauna pigani hairiba angakpa posak ase karino yengningbagi makhoi se ngaiduna leibani ba adubu si khallingaida maraktagi hanuba amana thoklaga magi makokta sanagi upu ama thongatlaga puraga ningthaugi mamangda thamlaga mana haijabani ba ningthau ngasigi lamjel asida aisu yaubani adubu aina lambi khaibok yaurakpa matamda lambi mayaida phattaba mayam ama lairami maduna maram oiraga mina chathok chasinda awaba kaya ama nanglammi aina phattaba mayam ado khutchina khomjillaga loina sengdoki madu sengdokpa matamda phattaba adugi marakta masigi sanagi upuse aina thengnai aina asum khanbada masigi sanagi upuse kanagi oiragaba khangba ngammandabadagi aina masi ningthaugi manakta puduna lakpani ningthauna masigi mapu oiba miyoi aduda sinabiu haiduna masi hairakpasida ngasagi ningthau aduna noklaga haibaniba yengo masigi sana ase atopa kanagi natte nangini masi tabada hanuba adu angakpa phangbaniba aduga mana haibaniba aigi ipa ipuna phawba asuk yama sana ase uramgiroi masi matau karamna aigi oidawno haina aduga ningthau aduna hairakpaniba yengo ngasai nangna lambida lakpada thengnariba phattaba mayamdo adu atopa kanana thamba natte aina thamambani aduga madugi manungda phanglakpa nangi sanagi upu asesu atopa kanana thamlamba nate aina thamlambani aina yengthoki tawbani ikhoigi khunai asida masa khaktagi natana migi phanana makhanba kana leibagi haina ngasigi lamjel ase atopa kanana phana kagragasu asengba winner di nangni masi tabada ngasagi lamjel yauriba miyoi khuding makto ikairaduna mang nonthaduna leibani ba masigi piklaba wari asida tamjaningai haibabu अखोई मियोई बसे अखोई खक्तगी फाननाबा खनबता नतना अतोपगिसु फाननामा खल्लबा नंगना खल्लिबदुदगी हेना अहेनबा कया अमा ईश्वरना नंगोंदा पिनगनिबा मसी हायरागा ngasiगी wari ase matang asida loisinjare karigumba wari sina nungaibiba thogadi aigi channel se nungsibiduna subscribe tawbiramu aigi channel asida masigumba wari kaya ama matam bombada tabiba phangani kainarasi ngasigi oina thengnarasi mathangi video da bye tata